Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwatinda nesa, nĩna ũkethya na na ũthokye tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto, ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia we mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga. Gachagua kũkany'a Kimani Ichung'wa kwa kĩla ũkũweta ta ũtĩsĩtye kũvalaany'a ũmbano wa ũlei wa thanthatũ. ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Amwe ma atongoi ODM kũweta mayĩtĩkĩla zoning ngwatanĩonĩ yoo, UDA ĩileana na wendekethyo wa kũtiĩa ODM imwe sya isio. Nĩmũnenge warning, ũsu mũndũ ngũmũtavya nũlekilye mbesa. Aikwĩa ete ID yaku, na ũkoka kwosa matukũ 15 mwei wa 8. Ngilu kwenda ene nthĩ na kanisa maikakengeke ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Molyo ndwĩ vandũ wĩsa ũtũtwaa na twĩ tũtũ twavĩtie ĩvinda ya kwĩtaĩtĩwa na molyo ta ngũkũ. Na ene nthĩ mwingĩ kũkũlw'a maikakengwe na molyo na mbesa mate ivandĩ syoo kwĩ ateti. Vilingi wa maũvoo. Nĩnathokya tũmanyĩthye Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa UDA na ODM syama kũtiĩwa isio ila syĩ na nguma kũũngamya ateti? Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩvo twĩthĩwa twĩsisya mosũngĩo maku tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa UDA na ODM syama kũtiĩwa isio ila syĩ na nguma kũũngamya ateti nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Na ũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya kana nĩwĩtĩkĩlile kũthi kũneenany'a na ene nthĩ kũya Kikuyu Township ĩtina wa kũthokw'a nĩ atongoi ma kĩsio kĩu, eweta kana ethĩwa etwaĩĩsya ndambũka kw'o Wathanthatũ wa matukũ 11 mwei ũũ na nũkũthokya atongoi ala angĩ nthĩnĩ wa mwavulĩ wa Alternative Government. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kikuyu, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbunge nene Kimani Ichung'wa, kwa kĩla ũkũweta ta ũkũtĩsya kũvalaany'a ũmbano ũsu. Aineena maovisinĩ manene ma DCP Ilovi kavindanĩ kala ũkũnenga ĩlĩngĩlĩ ya Vincent Kibet Rotich kũkitĩa ũmbunge wa Emurua Dikirr ũnyuvaninĩ mũnini wa na kyama kya DCP. Gachagua nĩwaweta kana kĩsio kĩu kĩ ungu wa katiba kala kanenganĩte ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mbũmbano syĩ na mũuo. Susan Kavili na maũvoo asu. Tangaze candidate wetu. Aineena kavindanĩ kala ũkũmũnenga Vincent Kibet Rotich tikiti wa kyama kya DCP kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe ũnyuvaninĩ mũnini wa Emurua Dikirr, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nũndũ wa kũtelemya kũete nduuthĩ ũmbanonĩ woo wa thanthatũ twendete. Aiweta kana Akenya mena ũthasyo wa kũtambũka vala mekwenda. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto, ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia we mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga, kwa sababu sasa pahali imefika, hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya ni nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba, na Kikuyu constituency is part of Kenya. Gachagua eweta Ichung'wa ta wĩthĩĩtwe aitwaĩsya ithokoo mĩkutanonĩ ya kĩũteti, ĩla nĩ visa mũthũku kwa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ take, na kana vai ũndũ wĩsa kũlasimĩthya ene nthĩ kũkũnĩa President William Ruto kula ũnyuvaninĩ twendete. The MP who is a leader of majority cannot threaten to unleash violence on innocent Kenyans, to destroy property, to beat women. That is retrogressive. Na Mheshimiwa Ichung'wa, nimekuambia mara mingi na husikii. Huwezi lazimisha watu ya mlima kupigia Ruto kura. Mubembeleze watu. Muongee na watu polepole, muwafanyie kazi ile mliahidi, muweke hao pesa kwa mfuko, SHA ianze kufanya kazi, muweke madawa kwa hospitali, mlipie watoto school fees. Hiyo ndio njia ya kutafuta kura. Kutuma ati wahuni kupiga watu, you are wasting your time. Ukipiga watu, hata ndio mtaharibu zaidi. Hakuna hiyo maneno, hatutaki, na ni maneno ambayo imepitwa na wakati. Gachagua ĩngĩ nĩwamũthokya President Ruto kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩu David Kiarau, na kwenda ene nthĩ maikavikĩe kũmũkũnĩa kelele o na ethĩwa nĩwanangĩte nthĩ ya Kenya. So tutauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa debe. So, Mr. President, if you are coming to Kalau, come and be with us. We'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwenda ene nthĩ ma Emurua Dikirr na Kenya onthe maiketĩkĩlye kũsakũa andũ ala makwetwe mbau nĩ President Ruto, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala meatĩanĩe nake ĩsesonĩ ĩĩ. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Jambo moja tumekubaliana kwamba William Ruto ni one term. Nataka tuhakikishie Wakenya kwamba wakazi wa Emurua Dikirr, nyinyi mnasemaje? William Ruto ni? Mko na uhakika? Mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyaumbũla kana syo iyĩũkwata mbau mũvango wa zoning ũla amwe ma amemba kyamanĩ kĩ kya ODM mekwendekethya kũtũmĩwa nĩ ngwatanĩo ĩla kyama kĩ kya ODM ĩkwĩthĩwa. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Lang'ata Felix Odiwuor na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Suba North Millie Odhiambo nĩmaweta kana kyama kya ODM kĩna ũtonyi wa ũsinda ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kĩte kũtetheew'a nĩ syama ingĩ. Ũneeni wa ndongoi ithi wĩũka mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar kũweta kana kyama kya UDA kĩkaũngamya ateti kũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o isionĩ syonthe mũvaka ĩlembeta ya Nyanza, ona kũtw'ĩka UDA na ODM syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ nthanthau. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũanĩko mũnene nũendee na ũkũsĩwa kyamanĩ kya ODM, ngusanĩsyo syumĩlĩte iyoneka kwenda kũlulutĩkya ũmwe wa kyama kĩĩ, na vala amemba ma kyama kĩĩ maendee na ũkusanĩsya mũũngamo wa ũndũ ngwatanĩo ĩla kyama kĩĩ kĩũseũvya na syama ingĩ yaĩlĩte ũngamya ateti ũnyuvaninĩ ũkĩte. Amwe ma atongoi anyuve kyamanĩ kĩĩ kya ODM maileana na wendekethyo wa kwĩthĩwe na wĩw'ano wa ngwatanĩo yoo na syama isu ingĩ kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. So ODM is a very strong and popular party, and ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Perhaps there may be silent agreements in urban areas like Nairobi, but there has never been a need for zoning for ODM. If you have credible nomination, you don't have to worry about zoning, because ODM is still a popular party in the Republic of Kenya. So if you do credible nomination, the ODM candidate will still win the election. So I think those who are worried that want direct tickets are the one talking about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. What I can tell the party is we are moving a direction I don't like, which is disunity, disunity, disunity. None of us is Raila Amolo Odinga. Aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Suba North, Millie Odhiambo, nĩmawetaa kana wĩa wa kĩla mũtongoi nĩw'o waĩlĩte kũmũtetea kũla kwĩ ene nthĩ, na vaina vata wa kũkĩa ũsindani kuma kũla kwĩ ateti ma syama ingĩ. You should not worry about competing for nomination. We need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. If I have worked for my constituency, I should not fear meeting any opponent. Atongoi aa yĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ na ũla wĩsĩkanĩe ta zoning, na ũla ũkwendekethw'a nĩ amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM nũtonya kũmina ũthasyo wa syama mbingĩ, kĩndũ kĩla Akenya mokitĩte kwa ĩlungu yĩasa. Go back to the single party dictatorship if we are not careful. So let us embrace everybody, let political parties strengthen their bases, carry out credible nominations. Credible should be the in thing. As a party, we have fought for multi-party democracy. Our late leader was popular in this country because he stood for multi-party democracy. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Tũsyoka na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ateti kana atongoi ala me nthĩnĩ wa kyama kya UDA kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaendeea kũmũkũnĩa maleve President William Ruto ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, vala aingĩ meweta kana mayĩkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa kyama kya ODM kwĩkĩwa imwe sya isio na ila nĩ ngome yoo. Maineenea kaũntĩnĩ ya Mombasa, atongoi aa evo mũandĩki mũnene Hassan Omar na spika wa mbunge ya Senate ũla nĩ Amason Kingi na Salim Mvurya nĩmaweta kana kyama kĩĩ kĩkaũngamĩa ateti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, vala yu Kingi ũkũweta kana kyama kya UDA na kĩla kya PAA nĩkĩtĩkĩlanĩte kũũngamĩa ateti kwĩsĩla kyama kya UDA. Angelina Mose na maũvoo asu. Maineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmaleana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa kũũngamĩa ateti isionĩ ila nĩ ngome yoo, mawete kana kĩla kyama kĩkavikĩĩa kũũngamĩa ateti kĩla ngalĩko nĩ kana kũsindana. Kama vile wanavyojipiga vifua, wanasema ati hii pwani ni ngome ya ODM. Lakini nawauliza, kama hii pwani ni ngome yenu, mwalizwana nini? Wewe umke uliyekaa sawasawa nyumbani kwako, washtuliwa na nini na mpango wa kando? Ni kipi kinachokushtua? Na zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Nĩmakũweta kana kĩeleelo kĩnene kya kyama kya UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkyongamie atongoi kĩla kona ya nthĩ ya Kenya vate isiĩi. Spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi aikũnĩa maleve kyama kĩĩ kya UDA ĩtina wa kũtangaasa kyama kya PAA kũkwatĩanĩa nakyo nĩ kana kũkwata ũsindi. Lakini nataka niwaambie hivyo wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU. Kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo pwani, kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũtwaĩsya siasa itaĩlĩte, maimũweta ta ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ. Atongoi aa yu maithingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩũmathũkũmĩte Akenya ũndũ vaĩlĩte na nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Na jambo ni kwamba hawana la kuonyesha. Ukienda Kenya nzima, hawana la kuonyesha. Kwa hivyo wao kazi yao kubwa ni matusi. Wakiamka ni matusi, mchana ni matusi. Sisi hatutakubali rais wetu atukanwe kila siku. Lakini nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika. Sisi wote tunasema our priority ni kikapu na debe la William Ruto lijae kwanza. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, nĩwaweta kana Akenya maendee na ũnyamaa ungu wa ũtongoi wa President William Ruto kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, aikany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũta ivandĩ syoo kavindanĩ kaa twelekelwe nyuvaninĩ mũnene. Aneenea Masiki kũya Matinyanĩ, Kitui West, Ngilu aisya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyũmbanĩtye kũtũmĩa ilovia kũlikĩlĩĩla na kũthooa akũni ma kura na kũmasesenga manengane ivandĩ syoo. Ekũlya atongoi ma ndĩni maikalike mũteonĩ ũla watũmĩiwe kampeininĩ sya mwaka wa 2022. Onesmus Kyalo na maũvoo asu. Ngavana wa tene wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaweta kana Akenya nĩmaendee na kũnyamaa mokonĩ ma ũtongoi wa President wa oyu William Ruto kumana na mathĩna ma ũkwati na mĩkalĩle ya ene nthĩ, vala wakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũthoosya ivandĩ syoo. Eiweta kana ĩtambya yĩu nĩtonya kũvalũkya vanene aki syoo sya kĩdemokrasia mbee wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nĩmũnenge warning, ũsu mũndũ ngũmũtavya nũlekilye mbesa. Na ila mũtekwona ilika masukulunĩ, nĩsyũkĩte na syũkĩte na ikavũ, na tũvasania, na makunia, na akasya akoka akasisya wana ũũ ũnini wĩyĩta Gen Zs, nũndũ nĩmesĩ syana isu ii na wĩa. Na kũla tũĩ iveti, nũndũ meona iveti twĩ laisi kũtũnenga mbesa, ikwĩa ete ID yaku, na ũkoka kwosa matukũ 15 mwei wa 8, na kwata silingi 5,000. 5,000 nĩ ũsomethya mwana ũmũnthĩ? Na ũyumya kĩvandĩ kyaku ngusunĩ ũnenge mũndũ nĩ kana ndũkaakũne kura. Nĩweyũnũva kana ndũneyũnũva? Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Maseki, wodinĩ ya Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Ngilu nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩyũmbanĩtye kũtũmĩa ilovia mbesa selesele kwa wingĩ kũkenga Akenya kwĩsĩla kũthooa ivandĩ syoo, no kana maikekony'a na ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte, imathuthye kwĩthĩa me metho na kũsũvĩana ivandĩ syoo na silikalĩ ya oyu, no kana kwĩkĩĩthya nĩmekony'a na ĩseso ya ũkũni wa kula mwaka twathi. Nũndũ mũndũ nĩwanangaa na akathĩny'a andũ, na Kenya nĩthĩnie mũno, twĩ mokonĩ make. Ũsu mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ oyu anainĩawa kĩla mũthenya makanisanĩ. Aisa ũlika kũu Kamba akaneena Kĩkamba mbee wa ithyĩ Akamba. Athi kũye Kĩkũyũnĩ anainaa fluent, fluent, fluent. Kaĩ yo yĩĩ nĩ nzũi yĩvw'ĩkĩte w'ĩa wa ĩlondu. Na nĩasya, kĩndũ kĩmwe ngwĩw'a ngyenda kwasya tũneene nesa nĩ ũndũ andũ maĩle kũsũvĩwa. Ngilu ĩngĩ nĩwamathuthya atongoi ma makanisa maikatete kũlika mũtegonĩ ũla wawetete malikile mwakanĩ wa 2022 na kũlikya silikalĩ ya oyu ũtongoinĩ, vala wakũlya atongoi na ene nthĩ kwĩthĩa mena mũũngamo, no kana kwĩthĩa Kitui na ũtheu wa kũseũvya mĩsingi ya nthĩ kwĩsĩla kwĩka ũtw'ĩo wa w'o. Na nĩw'o ngwenda kũkũlya maũndũ ala mekũthĩny'a andũ makaneeneawa nesa vyũ, in details. NHIF nĩnathũkũmaa na nĩnatetheeasya mũno andũ mĩsyĩ mingĩ. Mĩtũkĩ ũsu ũnalikile ũsu mũndũ okavĩndũa amĩta SHA. Ndinamba kũmanya ũvoo wa SHA nesa, no nĩendee na kũmĩstudy. Ĩndĩ ta ketha nũnonete ũndũ ũte mũseo wa NHIF, etha no ũseũvisye vandũ va kũvĩndũa kĩla kĩndũ kyonthe. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Mwingi na Ũkamba kwa ũnene nĩmathuthw'a kwĩvetangana na kũsesengwa nĩ atongoi ma silikalĩ kwĩsĩla lĩu wa molyo, ũndũ ũmwe na ilovia, na ĩtina kũnengane maũvoo moo ma kĩmbithĩ ta namba ya kĩvandĩ na isese syoo sya ũkũnĩa kura. Katĩ wa maũvoo angĩ, ũũ nĩ kwatĩanĩa na George Musyoka, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mũika ya Mwingĩ Gen Z Revolution, aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nĩwaweta kana ve atongoi methĩĩtwe maitũmĩka nĩ silikalĩ kũsesenga ene nthĩ na ilovia na lĩu wa molyo, kwosa maũvoo moo kũmatũmĩa kwa nzĩa syoo sya kĩũteti. Musyoka nĩwakũlya mũika kwosa kura na kũũngamya myanya ya ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, aiweta kana atongoi ala matwĩe ũtongoinĩ methĩĩtwe maimasesenga ene nthĩ na kũmakenga na ĩtina kũlea kũthĩnĩkĩa mavata moo, na yu nĩ ĩvinda ya mũika kũtongoesya ene nthĩ. Osea Kĩmanzi na maũvoo aa. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, George Musyoka eweta kana ve na atongoi meũthyũũka isionĩ sya ndũanĩ kũsesenga ene nthĩ na lĩu wa molyo ũndũ ũmwe na ilovia na kwosa maũvoo moo ma kĩmbithĩ ta ivande me mwamba na silikalĩ. Yu aikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kwĩvetangana na kũnengana maũvoo moo ma vata ala matonya ũtũmĩwa nĩ ateti kwĩyuna kĩsiasa, na mũno kavindanĩ ka ũsakũani mũnene ũendee na kũthengeea. Nyendaa kumya ũkani kwa maũndũ nĩthĩĩtwe ngwona maendee kumanwa na aswa aswa ma MCA maitũ ala twasakũie, mũno mũno nthĩnĩ wa ĩlembeta ĩĩ ya Mwingĩ ya katĩ kana Mwingĩ Central. Twasakũie atongoi na mathi kũya mbungenĩ matw'ĩka atongoi ma nzaa. Moolwa nĩ wĩa ũla twamatũmĩte mathi matũthũkũmĩe ta ene nthĩ. Nĩtwonete mootũmĩka mũno nĩ scheme ĩla ya Ruto weetie ya kũregister andũ 25 katika kĩla polling station. Na andũ asu 25 nĩmo methĩĩtwe makwĩtwe details syoo, siũnenganwa ivande, namba sya simũ, na kĩla kĩndũ kyonthe kĩusikanaa na mũndũ mũima. Siũthi kwĩkĩwa katika system, motw'ĩka nĩmo andũ make, na nĩmo makanengawe mbesa, na nĩmo maketwaa molyo. Nĩenda ũkũlya ene nthĩ maitũ, nũndũ syĩndũ ii tũũnengwe nĩ Ruto na andũ ala me ungu wake, nĩ haki yitũ, ti favor tũkwĩtha tũkwĩkwa. Weethĩa nĩ lasima wose molyo, tondũ nĩwaĩle ũkwosa nĩ sawa. Make sure kana ndũnanengane details syaku, nĩ kana ũnengwe kilo 5 sya mbemba, kana kilo 2 sya mboso na mauta, na silingi 200 kana 500. Ndwaanana na thĩna wa myaka 5 ĩla tũkĩte kũvĩtĩlw'a nĩ mũndũ ũsu asyoka ũsakũwa ĩngĩ. Kavindanĩ kau, George Musyoka ayumya ũkany'o kwĩ atongoi ala matonya kwĩthĩwa maitũmĩka nĩ silikalĩ kũtwaĩĩsya syĩko ii, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ ũthũkũma na ene nthĩ nĩmeyũmbanĩtye kũmavetanga ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kwoou atongoi maitũ ala twasakũie mũthi kũla State House mũkengethw'a, mũkwakwosa details sya andũ, na mũkũlwe wĩa ũla mwasakũiwe. Twenda ũmũtavya kana ĩĩ nĩ warning tũũmũtũmĩa, kana 2027 nĩyũkĩte na nĩmwĩnũkĩte, nũndũ nĩmwaemiwe nĩ wĩa. Mwakwatisye starehe na kũthi kwina ndulũ kũla State House, na kũthi ũtindaa vu mwĩkata na yes sir. Mwatwĩkie brigade ya kwina kwaya ya Ruto. Mũnengwe silingi 300,000, mũsyoke mũnengwe silingi 10,000. Kwĩsũva nũu ta mũtesĩ ũla ũndũ mwaĩle kwĩtha mũkwĩka. Ene nthĩ mena kĩĩo kingĩ mũno na mena woo nenyu, na nĩmeyũmbanĩtye kũmwĩnũkya 2027 nũndũ wa kwĩthĩa nĩmwaemiwe nĩ wĩa. Yĩngĩ aikũlya mũika wa Gen Z kũendeea kwosa ivande na kura na kwĩyũmbany'a kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi, aiweta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda ya mũika kũtongosya na kũete mawalyũku ma ũtongoi. Na nĩenda kumya ũthuthyo kwĩ anarika ma sana sana ma Mwingĩ Central. 2027, make sure uko kadi, nĩ kana twĩnũkye andũ aa matapeli maendie kũla kũya na masyĩtwa maitũ, kũtũmĩaa masyĩtwa maitũ na details sitũ kũnengwa mbesa nĩ kana methusye mo ene. Na yu twĩ ĩvinda yĩĩ ĩvikie, nĩ ĩvinda ya ene atongoi manini ma mũika, sana sana ma Gen Z na mayuthi, matongosye. Andũ aa akũũ nĩmaemiwe nĩ ũtongoi, wĩa woo nĩ starehe peke yake, manengwa mbesa nĩ kũthi ũya na makũlwa nĩ mathĩna ala ene mĩsyĩ methĩaa makwĩsĩla me kũu mashinani. Kwoou ana mũika onthe nĩenda ũmũkũlya, twĩyũmbany'e na tũkwosa kura na ivande twĩthĩe nasyo, na yavika 2027 twĩyumĩlye ituonĩ, tũkũne kura, twĩnũkye andũ aa maemiwe nĩ wĩa, mekalaa maovisinĩ matesĩ ũla ũndũ maĩle kwĩka. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Maũvoo asu make Osea Kĩmanzi nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Twĩminũkĩlya maũvoo maitũ ma mwendo wa saa 3, nĩtũkwĩthĩwa twĩosa maũtũmani maku tũtavĩtye kana no kwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa amwe ma atongoi ma UDA na ODM kwenda syama kũtiĩwa isio ila syama isu syĩ nguma. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Na ũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ ala mena ivandĩ nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũete mawalyũku ũsakũanĩnĩ ũkĩte wĩtano ũla waumwa nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩmwe ya ene nthĩ ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko Titus Musyoka. Kavindanĩ kala itambũkĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtunĩnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni, Titus nĩwakũlya amũika meketĩkĩle kũtũmĩka kũumanga atongoi na kwananga mali ene ayumany'a kĩko kĩmwe vala ũtukũ wa kwamũkĩa mũthenya wa ndambũka ya ngwatanĩo Lei kaũntĩnĩ ya Makueni. Ũmwe wa ovisi wa Wiper sokonĩ wa Mbumbuni ũneethĩiwe ũithokoanw'a na malangi ma kyama kya UDA. Titus Makau na livoti ĩsu. Ĩvindanĩ yĩĩ ũteti ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ, Titus nĩwamenda ene nthĩ ala mena myaka 18 na kwambata mose ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ nĩ kana kũete mawalyũku. Aimenda amũika kũneenea ngewa ya mawalyũku maminĩte kwosa kula. Andũ mose kura. Nyie nĩ kadi, nĩna kadi ya ũkũna kura. Na nenda ũthuthya andũ onthe. Ĩtha wĩ kĩvandĩ, osa kura. Ĩtha wĩvikisye myaka 18, amba osa kĩvandĩ na ĩndĩ ũyosa kura. Nũndũ wa kwĩtha kura yaku nĩyo vinya waku, na nĩyo ĩkaũtonyethya kũsakũa mũtongoi ũla ũendaa, ũla ũtonya kũete change kĩla ũenda. Ndũkaneena mũnuka tupu. Andũ ma mũika mũno mũno, nĩngũmathuthya mose kura, nũndũ oyu nĩtũkwona aingĩ nĩmo mate na kura. O ĩngĩ nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti kũumanga atongoi o ũndũ ũmwe na kwananga malĩ ene. Ayumany'a kĩko kĩmwe vala ũtukũ wa kwamũkĩa ndambũka ya ngwatanĩo ya Ũlei kaũntĩnĩ ya Makueni sokonĩ wa Mbumbuni, ovisi wa kyama kya Wiper ũneethĩiwe ũithokoanw'a na malangi ma kyama kya UDA, aiweta kĩĩ ta kĩvũthya. O ĩvinda yĩĩ tũendete ũsakũaninĩ, nĩtũkwona andũ aingĩ mũno ma mũika maitũmĩka naĩ na ateti. Na nũthũku we mũndũ wa mũika kũtũmĩka naĩ. Ndũkanewe mbesa ume mũndũ, nũndũ ona ndwĩsĩ wĩmumĩa kyaũ. Ndũkanewe mbesa wanange malĩ ya mũndũ. Nĩtũnoonie o angĩ maivuva ovisi o mũseo o ũvakĩtwe langi wa Wiper o vaa Mbumbuni. Aĩ mũndũ ayũka aivaka malangi make ma yellow matekũeleeka nĩ makĩ. Ĩsu nĩ foolishness, na nĩtũmĩcondemn with the strongest terms possible. Nũndũ wa kwĩtha tenda kĩla mũndũ anewe ndaĩa, mũndũ athoosye sera syake nesa vate kaũ. Na nĩndĩsĩ kana twanengane ndaĩa ithyonthe, ũkeethĩa nthĩ yitũ yĩ na mũuo na nĩendee nesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kavindanĩ kaa, makũlyo maingĩ kũkonĩa ũlũsani maendee na kwĩkũmbĩla mũvĩa wa mauta na mwaki va nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o namo yu mena kĩũyũ kũkonĩa ũthoosya wa mauta ma mĩtokaa, vala aingĩ ma athũkũmi ma bodaboda na ngalĩ meũweta nĩmatonya kwĩkumbĩlwa nĩ thĩna mũnene kethĩwa mathooa ma mauta nĩmekwambata. O na wĩ vo, soko kauta sya kaũntĩ ya Masakũ nĩsyĩkumbĩlĩtwe nĩ ũnyivu na mũo wa mauta na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya na ndambũka kwĩ ene nthĩ, vala yu amwe ma ene nthĩ mekwĩkaĩla silikalĩ kwĩkĩĩthya vena walany'o mwaĩlu wa kũthoosya wa mauta isionĩ syonthe. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ. Ũnyivu wa mauta ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o wĩvo kaũntĩ ya Masakũ ũendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũtandĩthya, mevo maũndũ ma ũkui kwĩthĩwa nĩ ũndũ ũendeea o kĩla mũthenya, na aingĩ ma atũmĩi ma mĩtokaa kũendeea na ũtalany'a wasyo. Nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ Tala kũi mauta, na kũte mauta, customers sitũ ĩla tũũsyongelela bei nĩsiketye ũlea kwongela bei. Tũũkũlya silikalĩ yitũ kwa ndaĩa syonthe, etha nĩvatonyeka mauta ma tũetewe mauta, mũno mũno kũũ Tala kũi mauta. Mauta wĩkwata ma ũthima na ma ũvivinya na ũyĩsa ũtw'ĩka kana nũtonya ũkwata mauta. Ĩlĩ wakwata tũ mauta, twĩthela o ndatĩka nũndũ nĩ tũnini, na customers sitũ nĩtũkwĩtha twenda tũmasafirisye kũla maendete. Kwoou silikalĩ, tafadhali, tũyũmũkũlya kwa ndaĩa, mũtũnenge, mũtũetee mauta, mũlilisi mauta vala mentha maĩ, nĩ kenda ũsethĩa ũkui nthĩnĩ wa Tala nĩ mũseo, na kĩla vandũ vonthe vala ventha vena ũkui Tala na kũla kũngĩ, ũkui wĩtha wĩ laisi. Ene nthĩ aa maendeea na ũelesya kana aingĩ ma ene nthĩ nĩ ma ũkwati mũnini, na nĩvatonyeka ngalama ya mĩkalĩle ĩkethĩwa yĩ mũio mũito kwoo. Maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na kũmantha ũsũngĩo kwĩthĩwa mwene nthĩ atonya ũvinyĩĩka mbeange. Nũndũ nĩtwonie kwĩthĩwa na thĩna wa mauta, nĩtwonete ona scandal thĩna mwingĩ wa mauta, nĩtũũkũlya silikalĩ yĩke mikakati mĩseo nũndũ wa nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũkwata mauta, na ndikũlya silikalĩ tũikambatĩw'e mauta, nũndũ ĩla mauta mambata, mwene nthĩ nĩwe ũkũendeea na kũũmĩa na kũthĩna, na nĩngĩ ona nthĩnĩ ya transport ona itũ nĩtwĩkũũngamya wĩa ĩla mauta methwa mena thĩna kana mambata mũno. Mwene nthĩ nĩ kũbidi alike ngusunĩ, ongelange mbesa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ kana twĩkũlya president witũ, ĩvindanĩ ĩla twakũnaa kula, nĩwaneenie wasya kana mauta tũkatewa silingi 80. Nĩtweteelete twone president witũ mauta maitheea, na ĩla mauta meũtw'ĩka kana mekwonekana, twĩkũlya president witũ mauta maikoke me mambatu. Maisha nĩmatũvinyĩĩe vaa nthĩ, na wĩsa ĩthĩa nthĩnĩ wa ũkwati witũ ũkwati nĩ mũnini, na ĩtĩkwĩw'a tĩemelelwa nĩ maisha. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ĩla malĩ sya itonya ũkũnĩka mũno nĩ kwĩthĩwa aingĩ mena ngalĩ na tũmauta twa mĩkovo, na ĩla kũte mauta kana mauta me ĩũlũ matatonya kũĩva mĩkovo ĩno. Ũkui wa bodaboda ve andũ mosete loans, tũmota twa loan, na tũmota tũu twa loan tũĩvwa daily, na kũte mauta kamota kau pengine nĩkatonya ũkusw'a, na tũmota twingĩ twĩ mũsyĩ as we talk, nũndũ wa mauta matekw'o, na matekw'o, ũisethĩa andũ asu onthe mathũkũmaa na tũmota, na no ndatĩka o andũ asu mayĩsilya ũndũ ũngĩ, makathi o nzĩanĩ ila itaĩlĩte, makambĩĩa o kwovany'a, ũkesa ĩthĩa. Kwoou tũũkũlya silikalĩ, etha ĩvatonyeka, mauta matũetee, ũsethĩa tũmota tũũ twa tũkusa twa kũĩva daily, tũitonya ũkusw'a andũ asu me o wĩanĩ kama kawaida. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atwai ma mota sya bodaboda kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa mauta kũthĩnĩkĩa mũo wa mauta ũla wambĩĩsye kwĩkũmbĩla isio mbingĩ sya nthĩ ya Kenya, maiweta kethĩwa mũo ũũ nũkũendeea na ũkũsĩĩwa, ngalama sya ũkui vamwe na syĩndũ ingĩ nĩikwambata na kwongela ngalama ya mĩkalĩle kwa ene nthĩ. Maineena na kameme ka atwai aa ala makathĩĩe ĩtambya ĩla inoosiwe na kwĩvetanga wĩanĩ kwa maovisa atatũ ala meũkonanw'a na kũthoowa kwa mauta ma kĩwango kya nthĩ, atwai aa ma bodaboda nĩmenda maovisa asu kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao, maiweta nĩ amwe mathootheete mũo ũũ wa mauta ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Mwalĩ Mũlinge kuma Makueni na maũvoo asu. Richard Mulwa Musyoka, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, vamwe na Albanus Mutisya, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩ amwe katĩ wa ene nthĩ ala maneena na kameme ka. Katika sekta ya ũkui, twĩna challenge kĩnene. Nũndũ wasisya ngalĩ, mauta ala mevo nĩmambatiw'e vyũ, na thooa waambata vyũ. Kyu kĩmaanisha kana fare wambatw'a vyũ. Na ũla ũkũvinyĩĩwa nĩ mwene nthĩ wa kawaida, no ũendee avinyĩĩwe na asyokete na nthĩ. Wasisya ĩngĩ ngalĩkonĩ ya mota, mauta nĩmaie, ona mota imwe nĩsyũngamie, ona iiũkuana. Ala mevo meũkwatĩkana metooa kwa thooa mwingĩ vyũ. Ũu vati customer ũkua kwa mbesa mbingĩ. Ũu biashara nĩthokoanie, na maũndũ nĩmathokoanie. Na kwa tei na kwa ndaĩa, mũsumbĩ ashughulikie crisis ĩno ndĩkaendee nthĩ ya Kenya, na andũ ma Kenya maikaendee na kũnyamaa. Ti ũsembi wa andũ ala o maendete sivitalĩ, maendete mawĩanĩ, na twenda na challenge sya mauta. Ta ithi, eka andũ o na ithyĩ twĩenda twĩ mũisyonĩ mũnene mũno wa kũkwatwa nĩ mathĩna o ma lĩu, ma transport, o na ma mĩsyĩ. Atwai aa ma bodaboda maenda silikalĩ kũmosea matambya ma kĩmĩao ene vetelo ala mavithĩte mauta meteele kũmongela mathooa. Nĩtũkwona ivetelo mbingĩ iitw'ĩkana ina mauta na syĩ na mauta, andũ nĩmavithie mauta. Nĩ kana mauta maende maambate, tĩtewe na thooa wĩ ĩũlũ. Ũkũlyo wakwa nĩ serikali ĩla yĩvo kwa tei na kwa ndaĩa, ala mavithĩte mauta makwatwe na maitwawa kotinĩ, nũndũ ene nthĩ nĩmeũnyamaa na mauta nĩmavithiwe nĩ kana tũke kwambatĩw'a mauta. Ũu nĩ ũkũlyo kwa mũsumbĩ na serikali ĩla yĩvo yose ĩtambya kwa mĩtũkĩ, mwene nthĩ wa Kenya ndakaũmĩe na ndakaendee ũvinyĩĩwa. Vaa Wote ve more than seven ivetelo, lakini tũka tũkethĩa ivetelo imwe nĩtwona ingalĩ ilika ikekĩa mauta na maivitha. Maitwĩa me mauta nĩmeũvandaa, meteelete mavanda meke ata, matũtee. Kyu tũyĩsa ĩtĩkĩla. Na nĩtũũkũlya silikalĩ, andũ ala makeũvandya mauta, na twĩ na kĩvetelo kĩ vaya ũlikĩte na matilikũ, kĩĩ kĩ vaa Kĩembenĩ, kĩsyaanw'a akyo, nũndũ kĩtete mauta 189, na silikalĩ tu nesa ona yĩkĩte ata, ĩvandĩtye mauta asu. Vala maikonany'a mũuo wa mauta na kĩlĩngĩsĩ kya ũlũsani wa kũũa mauta ma kĩwango kya nthĩ kĩla kĩnatwaiwe nĩ maovisa kauta mũvĩanĩ wa mauta mevo atatũ ala manatie wĩa. Atwai aa ma bodaboda menda koti kũĩkĩĩthya onthe ala manakonetw'e kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ nĩmakomanywa na mĩao na silikalĩ kũthĩnĩkĩa mũuo wa mauta. Mũsumbĩ aendee to an extent, andũ asu mavikwe kotinĩ, mosewe matambya ma kĩmĩao na mayĩĩva, nũndũ ithyĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla maũndũ mailyĩ ta aa, wĩthĩe nthĩ ya Kenya nĩyalika mũisyonĩ ũla wĩvo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na mĩthenya ĩla yũkĩte. Na mũndũ yoyote, nũndũ mainaĩ moka, ndĩlĩ inakũnawa me moka, ala mekalĩle maovisinĩ, mavetangwe maovisinĩ, maũngame mawĩa na ĩtambya ya kĩsheria ĩyoswa, ĩteũsyoka na ĩtina tũteũthĩna ĩngĩ. Serikali, entha nĩme prepared na nĩmeesĩ kaũ kana ũendeea mbaka vau, nĩmawetete ngewa ya mauta. Tĩkũlya kwa ndaĩa, mauta maikatete ũvandw'a, at least thooa nĩwa remain ũla wĩkw'o kwĩanana na mawũmũ ma kĩmĩkalĩle. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Teresia Mwende no wandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩ kũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethiana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, matu kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, matu kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩseve, kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 22. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa,